Мӑнаҫлӑ та хумхануллӑ уяв, Аслӑ Ҫӗнтерӳ кунӗ ҫывхарать. Кӑҫал митинга йышпа тухса хаяр самантсене аса илсе пирӗн пурнӑҫшӑн кӗрешнӗ ветерансене тав тӑваймастпӑр паллах. Ҫапах урамсене уяв тӗлне илемлетӗҫ. Вӑрҫӑ тапхӑрне сӑнарланӑ картинӑсемпе ятарлӑ баннерсене Шупашкарти транспорт чарӑнакан вырӑнсемпе урамсенче курма та пулать ӗнтӗ. 1418 талӑка тӑсӑлнӑ хӑрушӑ вӑрҫӑ ӳнер тӗнчине те пысӑк витӗм кӳнӗ. Илем ӑстисем ҫак хаяр тапхӑрта ытларах тӗттӗм тӗссемпе усӑ курнӑ пулин те вӗсенчен кашниех пулса иртнӗ пулӑма халӑх патне туллин ҫитерме тӑрӑшать. Ҫакна хуласемпе ялсенче вырнаҫтаракан ятарлӑ баннерсенче курма пулать. Юратнӑ чӑваш халӑхӑн май ҫук халь музее килсе картинсене пӑхма. Ҫавӑнпа та ҫак остановкӑсенче хула ҫыннисене остановкӑсенче пӑхса ҫак хайлавсене кӑтартма эпир ҫавӑн пек йышӑнтӑмӑр. Кунта эпир 28 картин илтӗмӗр чӑваш музейӗнчен. Унта ӗнтӗ чӑваш ӳнерҫисем, унта Овчинников Николай Васильевич, Сверчков, Никита Кузьмич, Алатов, унтан Павлов Петр Васильевич тата вырӑс художникӗсем тоже ӳнерҫӗсем. Локтионовӑн «Письмо с фронта» ятлӑ картина, например, мӗн пӗчӗкрен пӗлетпӗр. Вӑрҫӑ тапхӑрӗнче ӳкернӗ картинӑсене ҫеҫ мар, ҫак вӑхӑта каярах сӑнарланнӑ художниксен ӗҫӗсемпе те чарӑну вырӑнӗсенче паллашма пулать. Тӗрлӗ художник картинисене хула урамӗсенче малашне те курма пулӗ. Проекта йӗркелекенсем ҫу уйӑхӗнче Чӑваш Енӗн паллӑ та пултаруллӑ ҫыннисене халалласа 100 ӳнер ӗҫӗ вырнаҫтарма палӑртаҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Наталья Мальчикова, Павел Редков.